Ibihe byiza kuri mwese dukomeje kubana hano kuri page yacu ya YouTube ni Tele Montagne Rwanda. Tubashimira kuba dukomeje kubana hano kuri page yacu ya YouTube. Kora subscribe ubundi ukomeze ubone amakuru agezweho buri saha. Abantu barenga ibihumbi 11 bamaze guhunga intambara ya M23 ndetse na FARDC mu ntambara ikomeje kubera hariya muri Kongo. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi HCR ritangaza ko abaturage ibihumbi 11 bingajemo abagore n'abana bamaze kuva mu byabo bahungira muri Uganda. Ni nyuma y'imisi itatu intambara yubuye hagati y'umutwe wa M23 n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC. HCR ritangaza ko kuva ku wa gatanu tariki ya 20 Ukwakira 2022 abaturage ba Kongo mu bice bya Rushuru bavuye mu byabo bahungira muri Uganda kubera imirwano ikomeje kubera muri kira gihugu. Umuyobozi wa HCR avuga ko abantu barenga ibihumbi 8 banyuze ku mupaka wa Bunagana naho abandi banyura ahitwa mu kibaya gihuza Uganda na RDC. Umuyobozi w'akarere ka Kisoro muri Uganda Thomas Kasolo yemeza ko bakiriye umubare munini w'abaturage ba RDC bahunga imirwano. Ati akarere kakiriye impunzi nyinshi kandi bakeneye guhabwa ubufasha bw'ibanze nk'ibiryo n'amazi meza kugira ngo bakomeze babeho. Irene Nakasita umuvugizi w'umuryango utabara imbabare Croix Rouge avuga ko bamaze kwakira impunzi nyinshi. Ati kuva imirwano yakongera kubura tumaze kwakira impunzi nyinshi ziva muri RDC baza muri Uganda kandi benshi baza harimo abari barahunze mbere barataha ariko bongeye kugaruka. Ingabo za FARDC zihanganye na M23 zitangaza ko zikomeje kuyikumira gufata utundi duce nubwo bitabujije M23 gufata agace ka Ntamugenga kayiha amahirwe yo gufunga inzira ihuza umujyi wa Goma ndetse na Rushuru. Imirwano irakomeje yerekeza mu mujyi wa Rushuru Rubare n'ikigo cya Rumangabo. Icyakora ingabo za FARDC zihanze amaso iz'akarere zigomba kuzifasha guhangana na M23. Intambara yo iracyakomeje nago isiba guhagarara umunsi ku munsi. Komeza ubane natwe hano kuri page yacu ya YouTube ni Tele Montagne, ukanda subscribe ndetse na share na comment. Ubundi ukomeze ubane natwe. Ni Valence Nzabonimana, ndagushimiye.